Да праславіцца валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых Цэркваў, уз'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага спадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад і за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, за збаўленне іх, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усею святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная і міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, спяўце песню імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Улада Твая ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвяты нас святым твару Твайго і памілуй нас. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Каб мы Воскрес з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Благаславі нас, Божа, няхай трымцяць перад Табою ўсе канцы зямлі. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і слава Богу несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў у міры Госпаду пася. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, які на карысць ім, у гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінства анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою доблесць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма роўна. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Хай весяліцца неба, хай радуецца зямля, бо Гасподзь паказаў моц рукі сваёй, смерцю знішчыўшы смерць. Ён першынец мёртвых, нас выбавіў з пякельнай бездані і дараваў свету багацце свайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, зямлі Пінскае парасток, кветка Віленская, Літоўская, Руская князя здоба, царквы праваслаўнай заступнік, пастыру добры настаўнік і народу судзяшальнік, прападобны вызнаўца Лявонцій, молі Хрыста Бога, каб збавіцца душам нашым, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Богу Твоя, Владыка Богородица, мы верные слуги Твои, выбавленные Тобою от беда, песни утяжности и перемоги Тебе приносим. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой, падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных слуг Тваіх, зрабіў годнымі ў гадзіну гэту стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас, грэшных, вуснаў трысвяты спеў. Наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, што моцна спасаў нас, Святы Божа, што моцна спасаў нас, слава Айцу і Сыну. Святы Божа, што моцна спасаў памілуй нас. Амінь. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. І Духу Твайму. Прамудрасць. Прагімн трэці, спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Усе народы, пляскайце ў далоні, крычыце да Бога з воклічам радасці. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Прамудрасць. Да Карынфян пасланне святога апостала Паўла. Будзем уважлівымі. Браты, напамінаю вам тое Евангелле, якое я дабраведаў вам, якое і прынялі вы, у якім і ўмацаваліся, праз якое і спасаецеся, калі трымаецеся таго, што я дабравесціў вам, калі толькі не марна ўверавалі, бо я найперш перадаў вам тое, што і сам прыняў, што Хрыстос памёр за грахі нашы паводле Пісанняў, і што Ён пахаваны быў і ўваскрэс на трэці дзень паводле Пісанняў, і што Ён явіўся Кіфе, потым 12, затым явіўся больш 500 братам адначасова, многія з якіх жывыя дагэтуль, а некаторыя спачылі. Затым явіўся Якаву, потым усім апосталам, а явіўся і мне, як нейкаму неданоску, бо я найменшы з апосталаў і не варты называцца апосталам, бо я гнаў Царкву Божую. Але па благадаці Божай я ёсць тое, што ёсць, і благадаць Яго не была марнаю, я ж болей за ўсіх іх папрацаваў. Не я, аднак, а благадаць Божая, якая са мною. Дык вось як яны, так мы прапаведуем, і так вы ўверавалі. Мір табе. І Духу Твайму. Прамудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. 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 На Цябе, Госпадзе,. Госпадзе спадзяюся, хай не пасаромеюся ніколі. Алілуя, алілуя. Будзь мне абароннай сцяною і бяспечным прыстанішчам, дзе б я мог знайсці збаўленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душы ў целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудра станьце роўна, выслухаем святое Евангелле, мір усім. І духу твайму. Матвея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час юнак нейкі, падышоўшы да Ісуса і кланяючыся яму, сказаў: «Настаўнік добры, што добрае зрабіць мне, каб мець жыццё вечнае?» А Ісус адказаў яму: «Чаму ты называеш мяне добрым? Ніхто не добры, толькі адзін Бог. Калі ж хочаш увайсці ў жыццё, выконвай запаведзі». І пытаецца ў яго юнак: «Якія?» Ісус адказаў: «Не забівай, не пралюбадзейнічай, не крадзь, не сведчы лжыва, шануй бацьку і маці, і любі бліжняга твайго, як самога сябе». Кажа яму юнак: «Усё гэта захаваў я з юнацтва майго, чаго яшчэ не хапае мне?» Сказаў яму Ісус: «Калі хочаш дасканалым быць, ідзі прадай маёмасць тваю і раздай убогім, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь і ідзі за мною». Пачуўшы слова гэтае, юнак адышоў засмучаны, бо ў яго была вялікая ўласнасць. Ісус жа сказаў вучням сваім: «Праўду кажу вам, што цяжка багатаму увайсці ў валадарства нябеснае. І яшчэ кажу вам, лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае». Пачуўшы гэта, вучні яго вельмі здзівіліся і сказалі: «Хто ж тады можа спасціся?» А Ісус паглядзеў і сказаў ім: «Людзям гэта немагчыма, а Богу ўсё магчыма». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У нас ёсць яшчэ чатыры вольных месца. Можаце вось сядаць, калі што. Калі я служыў у Міханавічах, прабачце мяне за вось такі пачатак, але калі я служыў у Міханавічах, вось менавіта на гэта Евангелле мой былы настоятель выходзіў і казаў: «Браты і сёстры, давайте вось внесіце вашы грошы, раздайце убогім і таксама несіце ў царкву». І гэта было, ну, быццам бы смешна, але ён так рабіў, што ўсе разумелі, што гэта не смешна, таму што ўсё ён выходзіў і абвінавачваў вось гэтых бабулек, жанчын вось у тым, што вось у іх ёсць грошы і трэба, ну, вось так вот дзяліцца. Я пра тое, што мне падаецца, што гэта Евангелле ўсё ж такі яно не пра багацце і не пра грошы, таму што, ну, што ўзяць з бабулек, што ўзяць з вас, што ўзяць, ну, вот з людзей, якія вакол вас? Мы жывем не тое, каб вельмі багата. Таму, ну, гэта не пра грошы, гэта пра залежнасці. Я дакладна ведаю, што ў мяне ў маім жыцці было шмат іншых залежнасцяў. Ну, напрыклад, калісьці, і зараз таксама, але калісьці асабліва, я быў вельмі ганарлівым. І не тое, каб я з гэтым, не тое, каб я гэта асэнсоўваў, і не тое, каб я з гэтым быў гатовы расстацца. Але так здарылася жыццё, што тое, што чалавеку мне было немагчыма, Богу магчыма. І вось абставіны майго жыцця, яны так вось склаліся, ну, што я звярнуў увагу на сваю ганарлівасць, скажем так. Вось, у мяне яшчэ было шмат розных цікавых залежнасцяў, якія я нават не асэнсоўваў. Але тое, што мне было немагчыма, то Богу магчыма. Я пра тое, што калі Господь вось хацеў мяне ў штосьці ткнуць носам, ён гэта рабіў. Калі я чагосьці не бачыў, я гэта ўбачыў, але потым і праз боль і пакуты. Я пра тое, што, паважаныя браты і сёстры, калі вы не хочаце болей і пакут, то уважліва паглядзіце на сябе і пашукайце ў сябе залежнасці, чаго б то ні было, таго, што замінае вам прыйсці да Бога. Вы ўжо малайцы, і тое, што вы тут, тое, што вы ў эміграцыі, ужо кажа, што вы самы просты, самы базавы тэст на непадпарадкаванне злу вы прайшлі. Гэта супер, гэта круто. Але ж я дакладна ведаю, што акрамя базавага тэсту ёсць тэсты і больш дасканалымі. Калі вы хочаце быць дасканалымі, то, калі ласка, пашукайце сябе яшчэ. Калі вы не знойдзеце, Господь знойдзе і зробіць немагчымае. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам: Господи, помилуй. Господи, усеўладны Божа, Айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй людзей Тваіх, Алексея, Александру, Віктара, Марыну, Кірыла, Глеба, Міраслава, Івана, Алёну, Наталлю, Ганну, Юрыя, Уладзіміра, Святлану, Жанну, Андрэя, Юрыя, Яну, Эмілію, Людмілы, Дзяніса. Ласкаю, шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад пасадай валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора, і хвароб, і збаў іх, і падай ім здароўе і даўгалецце, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр. Скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне усяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Господь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за ўсіх тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай багатай міласці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Бо Ты міласцівы чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Памілуй нас, Боже, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся за ўпакаенне душ спачылых дзяцей Божых. Алёны, Івана, Анатолія, Сцяпана, Яўгена, Надзеі, Барыса, Алёны, Івана, Ганны, Сілантія, Тіта, Емельяна, Ніны, Александра, Александра, Дмітрия, Еўфрасіні, Тамары, Марыі, Юрыя, Валянціны, Веры, Фёдора, Михаила, Вольгі, Владимира, Кацярыны, Віктора, Марыі. І за выбачэнне ім усякія правіны вольныя і міжвольныя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Каб Господ Бог усяліў душы туды, дзе праведныя спачываюць. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Міласці Божай, валадарства нябеснага, адпушчэння грахоў іх, у Хрыста несмяротнага Валадара і Бога нашага просім. Подай, Господи, Господи, помилуй. Божа, духу ўсякай плоці, Ты смерць перамог і д'ябла пакарыў, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, упакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх, каго мы тут успамінаем, і ўсіх нашых блізкіх, у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, адкуль уцяклі пакуты, журба і стагнанне, усякае саграшэнне, учыненае імі словам або ўчынкам, або думкаю, як добры чалавекалюбны Бог, прабач, бо няма чалавека, які б жыў і не саграшыў. Бо Ты адзін толькі без граху, праўда Твая праўда навекі, і слова Тваё ісціна. Бо Ты ў уваскрасенні, жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей Тваіх, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом, і прасвятым, і добрым, і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Господи, помилуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Господи, помилуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Господи, помилуй. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. І хто взяли бажаними солотом і вакуум лежать, там служити володару славу, бо служити величне страшно, величне сміх небесна сила, де Мы херувімаў вобраз наймічы, выяўляючы, жыватворчы Тойцы, тэрс песню спяваючы, покладзем жа за усякі жыццёвы клопат, каб цара ўсіх прыняць, якога не бачу, суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімаў вобраз наймічы, выяўляючы, жыватворчы Тройцы, тэрстую песню спяваючы, покладзем жа за усякі жыццёвы клопат, каб цара ўсіх прыняць, якога не бачу, суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімаў вобраз наймічы, выяўляючы, жыватворчы Тройцы, тэрстую песню спяваючы, покладзем жа за усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога не бачу, суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце мяне, айцы, браты і сёстры. Амінь. Вялікага Уладара нашага, Сусветнага Патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у Уладарстве Сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў, усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, увесь святарскі і манашскі чын, няхай успомніць Гасподзь Бог у Уладарстве Сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў, вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у Уладарстве Сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, памілуй. За ўскладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу, нястачы, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры, пакаянні правесці, у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа, усеўладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто да ўсяго сэрца кліча Цябе. Прымі малітвы ад нас, грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемна Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасці адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Так, Хрыстос пасярод нас. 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 Ой, да знаешь, что это? Да. Хрыстос пасярод нас. А, вы ўжо былі, ужо толькі можна. Хрыстос пасярод нас, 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 Хрыстос пасярод нас. Пачакайце, будзь ласка. Так. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную простую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва Табе апяваць, Цябе благаслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з небыту ў быццё і ўпаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну, Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія дзеля нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Благословенный Твой. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Уладару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свету так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта Цела Маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё для нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё, Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. Цябе пяем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, молім Цябе, Божа наш. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і ўмольваем. Пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А той, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб гэтыя святыя пачэсныя цела і кроў Твае былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праецаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную валадарку нашу Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Господь дает сапраўды называть счастливою Тебе Богородицу, вечно благословенную и беззаганную Матерь Бога нашего, больш годную пошаны за херувимов и без поравнания больш славную за серафимов, что заховавши девоцтво народила Бога Слова, и свою Богородицу Тебе возвеличиваем. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй істины. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласць Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя асвячоныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца наднябесных Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы, з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для успадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваю невымерную сілу ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё здабыта ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі, чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, з вышыні святога жытла свайго і з пасады славы валадарства Твайго і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнай рукою даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. Амінь. Увага! Святое святым! Дзеліцца, раздаецца, як не Божа, дзеліцца, але не раздзяляецца заўжды, але ніколі не з'яўляецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Духа Святога. Амінь. Дабраславёны цепланес. Святы Твоі заўжды, цяпер, заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, які першы я. Яшчэ верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё і гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне і прабач мне правіны мае вольныя і міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя і несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыста Тваіх таемстваў дзеля адпушчэння грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Святое і пачэснае цела Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца Аляксандру Святару, збаўленне грахоў маіх на жыццё вечнае. Амінь. Святое пачэснае крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, прычасце Аляксандра Святар, збаўленне грахоў маіх на жыццё вечнае. Амінь. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Благословенный, кто приходит в имя Господа, Господ Бог и Он явился. Марына, прышедшая святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Падыходзьце. Падыходзьце. Цела і кроў Хрыстова. Кушаем, ем. Всё. Падыходзьце, калі ласка. Цела і кроў Хрыстова. Праходзьце. Цела і кроў Хрыстова. Валера, прышедший святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Юра, прышедший святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Жанна, прышедшая святых пачэсных цел. Таццяна, прышедшая святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Жанна, прышедшая святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Дзяніс, прышедший святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Валера, прышедший святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Андрэй. Андрэй, прышедший святых пачэсных цел і крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Так. Хто не быў? Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Да праславены Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам умець навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, Тваёю. Госпадзе, памілуй. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. З мірам выйдзем. У імя Госпада. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, і цэрквам Тваім святарам, і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў. І Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Над Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да благослови. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтва Всячыстай Святой Маці, святых слаўных сахвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавуснага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонтія Віленскага, святых праведных богайцоў, Якіма і Ганны, усіх святых і усіх беларускіх святых, няхай памілуе, збавіць нас, бо ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Аминь. У нас тут заўтра 1 верасня, гэта дзень памяці усіх нявінна запакутаных пакутнікаў вось ад вучобы. І гэты дзень не толькі тычыцца дзяцей, але і дарослых таксама, таму што вось, напрыклад, вось у нас Валера вучылася, да, вось, пакутавала тут. І нават я зараз нідзе не вучуся, але ж усё ж такі кожнае 1 верасня я адчуваю, што трэба так падрацца, і вось далей будзе толькі ўсё горш і цяжэй. То давайте помолимся за наших дзяцей, за нас саміх і за наших настаўнікаў па жыццю. Амінь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Хрысце, Ты сам быў дзіцём і вучыўся мудрасці, таму прыносім Табе сёння усіх нашых дзяцей і нас саміх, якія пачынаюць новы навучальны год. Дабраславі наша сэрцы і розумы, дай нам цярпенне ў вучобе і радасць адкрываць праўду. Дай нам здароўе, дай нам сяброўства і сілы стаяць у дабрыні. Памятай таксама пра нашых бацькоў, дай ім мудрасць і спакою, каб яны маглі падтрымліваць сваіх дзяцей нават у цяжкія часы, калі сем'і часта падзеленыя дарогай эміграцыі. Умацуй бацькоў, якія вымушаныя працаваць далёка ад дому, каб дзеці адчувалі іх любоў. Дабраславі, Господі, настаўнікаў і ўсіх, хто навучае. Дай і веды, але і здольнасць адкрываць перад дзецьмі шлях да праўды, свабоды і любві. Успомні ўсіх беларусаў у Беларусі і па-за яе межамі. Няхай навучанне і мудрасць стануць для нашых дзяцей інструментам, каб будаваць будучыню без страху і несправядлівасці. Умацуй тых, хто пакутуе ад пераследу, хто страціў дом ці радзіму. Дай, каб нашыя дзеці раслі вольнымі і вернымі Табе. Бо Ты наш настаўнік і Господь, даем славу цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Таксама, Господі... Так. І каб всё ж таки жыццё было трошачку весялейшым, давайте пабліваемся вадой. Як сімвал таго, што Господь, як вада, якая пранікае усюды, ёсць усюды, гэта сімвал жыцця. Вось так і Господь таксама ёсць усюды і пранікае, каб ён пранікаў кожны момант нашага жыцця, і асабліва ў вучобу. Запрашай вучняў і благаслаўляй. Да, вучні, вы дзе? Як тебя зовут, калі ласка, скажи? Як тебя зовут? Максим доброславляется на новый навучальный год. Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. И на покуты. Да. Кто еще там застался? Вучні. Я еще засталась. Так. Марина доброславляется на добровольные покуты. Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. И курсы литовской так само. Так. И наставников так само, так, да. И усіх, хто... Слухайте, все наше життя — это одно великое Я тоже научу. навучанне. И на курсы польской. Так, кому еще что треба? Да. Калі ласка, падыходзьце. На открытие курсов. І на открытие курсаў усіх настаўнікаў. Так, у вас якія курсы? Яшчэ не придумали. Літоўскай, у вас таксама літоўскай. Так, самаадукацыя, супер, да. Так. Трошачку дожыка для ўсіх, хто першы клас ідзе. І вас таксама, каб усё ж такі гэта ўсё перажыць і пражыць. І Дзяніса, які заўсёды вучыцца ўсё жыццё, таму што яго такая прафесія, да. Так, вы ўжо былі, усе былі, да. Так. Матушка Зоя, якой чацвёра вучняў. Так, вы ўжо былі. Увагі. На І вас гэтым таксама тыдні трошачку. у нас на пятніцу прыпадае памяць Афанасія Брэсцкага, прападобнага Афанасія Брэсцкага, і таму ў пятніцу ўвечары будзе літургія у яго памяць, у яго гонар, а 18 гадзіне. І тут атрымоўваецца, што 8 верасня ў панядзелак, на панядзелак прыпадае памяць, ну, прыпадае святкаванне нараджэння Прасвятой Багародзіцы. Ці, як у народзе у нас кажуць, багач. І паколькі гэта панядзелак, то я ўсё ж таки прапаную перанесці святкаванне дня нараджэння Прасвятой Багародзіцы на нядзелю 7 верасня. Так што вот у наступную нядзелю будзем святкаваць дзень нараджэння Прасвятой Багародзіцы і, ну, падумаем, як зрабіць так, каб гэта было весялей і Есть прапанова. А што, калі мы з пятніцы Афанасія Брэсцкага таксама? Ну, Нет. на нядзелю. Нет. Ладно, окей. Да. Вот такие службы у нас. Калі ласка, праходзьце кушаць розную смачную ежу, але праходзьце міма Марыны і там таксама што-нибудь пакіньце. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Так, там усё. Хрыстос васкрос, Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Праходзьце, калі ласка. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос воскрес. Хрыстос воскрес. Хрыстос васкрос. Денис, я хотел бы с вами немножечко посоветоваться. Вы не уходите, пожалуйста. Ага. Хрыстос васкрос. Так, Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. А вы ўжо былі? Ну, але ж. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. А дзе ваш першакласнік? Хрыстос васкрос. Усё, я зразумеў. Усё, тады не мешаю. Калі у вас ёсць жаданне, праходзьце, там у нас ёсць всякая рост. Але калі што, праходзьце. Да. Хрыстос васкрос. Усіх настаўнікаў таксама. Сустрэчы праз тыдзень. Але мяне там не будзе, я спадзяюся, што хтосьці зробіць трансляцыю. Я вельмі на гэта спадзяюся. Усё, до сустрэчы. Я.